Why I say? Ada Ipex again. Yo, that X-Lay. March on the BS. Ndimabwera ndizi mphepo ndimabwera ndizi windi ulimbana ndi dada ungozulidwa ziwindi ndikutafuna kamozi fupa lako losakhwima ulimbana ndi wako fumbi lelo uchimina ndikutafuna mwina ngati supageti style yakapanga fly over dem kayeti timamenya zinthu zokuya fuse kabyeti apa ukuyesa style yako ngati pyeti ndangomva kuzipopati ndiwe makina iwedi ndikayoti tapukuta mamina wafa kumaterasi ineyo ndiyakita ukundinukisa papanga iwe kapita rasta wela ndi pokoso makanabis tikumenya sokuya ndimadana ndi peace fana ndimatakukuja ngati peace pamaika panga pafana posa panga list fana wandichepera moka nandipasa wina nangapate umweyi muoneni akulira mawu akatawiratu akukanika kuyimba walila mfuti panga usamathamangira ukati sisisi singatwapisa maheji nayamba kuyimba tawi panga china weji sunga ndije ndimapanchiwe pleji tikuona kuti ndiwe zowa kapleji fana ya magona pasi nendimagona pakama fana indikape yakungomveka kusasa saizi wa miti kuma ni mfana wa minyama ine ndine pupa papiti ndine dada pomwe ndachoka panga gape kulibe pomwe ndikukhala fana ulimbe zote unga ndije papiti ngati nzimbe izonso ndokunama ndikubusa ulimbe roho yanga kamwire fanga imafirisa ndine fana lady koma ndimafirisa ndimakhala ku MJ wow kumulanje yo wayase ndachoka panga so chiketo ulibe kape zoba kulibeko apaso ndaona kuti ndiwe kape ndakuponda pasi ndiwe kape t-shirt ya braki trouser la braki iwo wadabi chipewa so cha kaki ine ndine pupa papiti sunanisunte usandiandikile ndikukupe ukati titefu kuno ngati tonde pano panga sungafike pano sipa konde kuno kumakosana panga kumaiplate sungafike wayamba kunong'ona konfi yalibe ndimutafuna kukoma ngati nzimpe mfanaye ndimang'ina ine ndi chisulo yo mwana indi zoba maso sakuthobwa ndamuona kuti mene wabwela wamwathobwa wayendaso wapasi atakhuda mandasi sangamenye ine fana mujapo malanzi wayambapo kubwebweta wayamba malilime ineyo usamale nane ndine chindime ndiye usandiphute umvelanga zina ndine X-Lay babiti ndine makina mwachoka kwanu mani malili kata kulembera zomwe ndikupanga pano fana nzolemera sunga ndije fana wachepako taona ndakukhalira ngati katako nakuja kwanga sunga ndije sisi ngalabisala mwa heji